Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, o tondũ nĩnakwatha vau mbeenĩ nĩ kana twĩthĩwa na aeni nthĩnĩ wa studio sitũ, vala twĩthĩwa tũineenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ kauta, na mũno mũno mboya ila ivanĩwe kũtwaĩwa kwĩ matukũ 29 mweinĩ ũũ wa kenda, mwakanĩ ũũ wa 2019. Lilikana kana nĩ mboya ila syĩkwĩthĩwa syĩtwaĩw'a lelũnĩ mũnene wa kuma vaa Ilovi kũthi mũsyĩnĩ wa Mombasa. Karibuni sana nthĩnĩ wa studio sitũ, aeni makwa nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na tũtekwananga masaa, eka twambĩĩsye ngalĩkonĩ ĩno, ũtavye masyĩtwa maku na umo waku, tafadhali. Kwa syĩtwa nĩtawa Paul Mutisya Muli, kuma Athi River. Nĩ businessman, nĩ mũtangĩĩe, na nĩ vice chair wa Mombasa Road Consecration Forum. Ĩĩ. Okay. Ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Yeah, Bwana Jimmy. Yes, sir. Ujambo. Nashukuru niko mzima. Na pia Wakenya wote mahali mko, hamjambo. Yeah, masyĩtwa makwa nĩtawa Bishop Doctor Nicholas Muli, na ninyie chairman wa Mombasa Road Consecration Forum. Yeah. Okay. Karibu sana mũndũ wĩ Bishop Nicholas Muli nthĩnĩ wa studio sitũ, ũndũ ũmwe na mũndũ wĩ Paul Mutisya Muli. Nĩona masyĩtwa vu nĩmeenda kũvw'ana na karibuni sana nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩenda twambĩĩsye o vaa ĩmwe kwa ĩmwe, Bishop. Mombasa Road Consecration Forum. Ĩla tũũneenea ĩũlũ wa kĩĩ, twĩneenea ĩũlũ wa kyaũ? Na umo wakyo nĩ mwaũ? Twambĩĩsye vu. Ĩla tũũneenea ĩũlũ wa Mombasa Road Consecration Forum, what are we talking about? In simple terms, nĩ kũvoya lelũ na kũnengana lelũ ĩsu kwa Ngai. Nũndũ Ngai nĩwe ũtonyi w'onthe. Nũndũ wa kwĩthĩwa vala vavikiwe, no Ngai ũtonya ũtethya andũ ala makuĩe Mombasa Road na ĩngĩ vyũ. Na Mombasa Road, ona ũmũnthĩ, ũkathi katika ndata, ndũlea kwaĩwa accident iana ũndũ ũna syĩkĩwe vo. Kwoou, Ngai nĩwendie tũtonye kũnengane lelũ ũsu kwake, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwaũsĩka vyũ. Ĩĩ, Ngai eetwa nĩwĩtĩkaa. Yeah. Ĩĩ, na vala weetwa ndasonokasya. Kwoou nĩkyo kĩtumi twaisye nũseo tũkathi tũkanengane Mombasa Road kwa Ngai, nũndũ vamwe na Ngai, yeah, maũndũ onthe nĩ nĩmatonyeka. Nĩmatonyeka. Okay. Ngalĩkonĩ ĩno yaku mũndũ wĩ Mutisya Muli, yĩla tũũneenea ĩũlũ wa forum ĩyo, tondũ Bishop avikĩĩa kũtũelesya, vision ĩĩ ĩnaumie va, kana woni ũũ ũnaumie va? Woni ũũ waumanie na the district county commissioner. Nĩwe wonie ve vata wa Na nũtwongelanga wasya vanini. Nĩwe wonie ve vata wa kũvoyea ũlelũ. Yeah. Na yu atũmana Bishop, nũndũ Bishop ĩkanisa yake yĩ vu Athi River. Amwĩa nũkwenda lelũ ũvoyewe nũndũ wa kwasya mathayũ ala methĩĩtwe mayasw'a for so frequently na kwa wingĩ. Na yu ĩla Bishop wakwatie message ĩsu nĩwatwĩtie community ya Athi River, the clergy, the business people, yeah, na community. Nĩ kana wĩse ĩthĩa ithyonthe nĩtweetha twĩ na mwolooto ũmwe. Na ĩla twakwatie mwĩto ũsu nĩtwookie na twooka twambĩĩa ũkomana. Nĩ kana wĩse ĩthĩa twavanga ũvoo wa kũvoyea lelũ. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na kamiti ĩla yĩvaa yĩikomana Athi River ovisinĩ wa District County Commissioner, yeah, yĩivanga walany'o ũũ. Ĩĩ. Bishop Nicholas Muli, nĩkĩ lelũnĩ wa Mombasa na ti malelũ ala angĩ, labda ta lelũ wa Thika, lelũ wa Garissa Road, kana malelũ ala angĩ, nĩkĩ Mombasa Road? Ndisũngĩa ĩkũlyo yĩu nenda kwongeleela ndeto isu sya Vice Chairman, yeah, Brother Paul. Ĩla community ya Athi River, yeah, na church community, that is clergy na community businessmen, yeah, and also the government, tookie o vamwe, nĩtwonie nĩ ũseo tũthanzasye. Kwoou twosa ta include the senior clergy, yeah, ma Mwingi, ma Kajiado, ma Kitui, ma Makueni, na Masakũ, yeah, na Mombasa, na Nairobi. Ĩĩ. Kwoou asu nĩmo, isu nĩsyo regions tũkĩte vamwe, yeah, nũndũ wa kĩtumi kĩĩ kya kũ consecrate Mombasa Road. Mombasa Road, yeah, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana Mombasa Road ndiye mama wa barabara zote katika nchi yetu ya Kenya. Yeah. Kĩla lelũ, it is connected indirect or indirect to Mombasa Road. Mombasa Road is the major feeding road to this country and also East Africa. It is connecting even Namanga Road. Yeah. Na Namanga Road, twanena Namanga Road, it is connecting all the way to South Africa, which we call it North Great Road. Nĩkyo kĩtumi tũnoonie, we handle the mother, yeah, of the roads. And once we handle the mother of the roads, upako utasambaa katika kila barabara katika nchi zetu za Kenya. Ndiposa familia ziweze kusaidika. So the main reason why Mombasa Road is because Mombasa Road is the mother, yeah, of all roads in this country. Okay. Mombasa Road is local road, it is national road, it is international road. Because it is connecting all through to, yeah, South Africa through Namanga Road and all this. So that is why Mombasa Road. Yeah. Okay. Tũsyokethye ngalĩkonĩ ĩno yaku, mwaya mũndũ ĩ, Bwana Mũtĩsya Mũli. Mboya ikambĩĩsya ndĩ na ikeethĩwa va? Yu mboya sitũ twenda kwambĩĩsya, tĩkakomana Kasina AIC Church, yeah, saa 8. Vala twĩamba ũvoya ĩmwe tũtanambĩĩa, yeah, kũ consecrate road. Tũtongoew'e nĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a. Aha. Aya assistiwa nĩ our bishop, Doctor Muli. Yeah. Na ĩndĩ twauma vau Kasina tũkathi mpaka Kapa Oil Refineries. Yeah. Nĩ kana yu twambĩĩe kwa anoint lelũ witũ vau, tweleleke Kyumbi. Kwĩ points ila twa identifyĩte sya the spots, the critical points ila twa identifyĩte. Isu nĩ Wakyumwa yu? Ĩĩ, nĩ matukũ 29. Matukũ 29. Yeah. Nĩ point ila tũna identifyĩte kũla kwĩthwa na accidents. Yeah. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwathi tũivoye. Yeah. Na ĩndĩ twamina kũivoya i point isu syonthe, aha, tũyĩthwa na mboya ĩndĩ ya ũminĩa vaya Kyumbi. Okay. Ĩĩ. Kwoou mboya syenyu ikambĩĩsya AIC Kasina. Ĩĩ, Kasina. Na mũithi, mpaka Kapa. Mpaka, aha. Kapa Oil Refinery. Yeah. Na tũisyoka ĩngĩ tũthee ĩndĩ. Aha. Tũke vaa Mũlolongo. Yeah. Tũke change of ĩno ya vinda ya Namanga. Aha. Na tũitheea tũke tũvoye Ndeviki. Tũvoye vaa Mũtomawe. Aha. Point ila syĩthĩawa na accident kwa Kĩkũmũ, and then twauma kwa Kĩkũmũ tĩithi Mindoni, tĩithi kũminia vaa Kyumbi. Vau nĩvo vaketha mboya sya mũthya Kyumbi? Ĩĩ, mboya sya mũthya Kyumbi. Okay. Nĩkĩ some parts na ti ũlelũ w'onthe nĩkwĩthĩwa nĩkwatĩ ti kw'o kwĩ kũka, kũla kwĩthĩawa kwĩkĩtĩka mbanga nĩkwĩthĩwa na ĩvindanĩ ĩvũthũ wa thanthatũ mũvĩtu. Nĩmavikĩie kwona andũ elĩ maivikĩie kũtiwa nĩ mathayũ moo kĩsionĩ kya mũtitũ wa Ndei, na angĩ kauta mavikĩa kũtiwa nĩ mathayũ moo. Nĩkĩ mũteũtembea ũlelũ w'onthe? Nĩkĩ mũsakũie some parts na ti lelũ w'onthe? Bishop. Syĩndũ sya veva, yeah, ti ũndũ ũmwe na syĩndũ sya mwĩĩ. Wĩ America nakwa nĩ vaa Kenya, yeah, nĩ ũkũvoya. Yeah. Ti lasima nũke ku. Lakini yu ĩla tũũka tĩkinye Mombasa Road, yeah, na tĩĩtĩkĩsya mauta Mombasa Road. Yeah. Ona point ĩmwe no enough ĩkakava malelũ onthe ma Kenya. Nĩ kũtengemea na imani twĩkĩie ata. Kwoou imani yitũ, na Ngai athũkũmaa na faith. Imani yitũ nĩ katika black spots nyanya, aha, ila tũme identify. Yeah. It will cover entire nation. Those eight points. Those eight points. Aha. Na ĩla tũlilikana, Nĩ mauta, twetĩkĩsya mauta lelũ. Yeah. Mauta asu makonekitĩa o nthĩ yonthe. Na nthĩ ila syonthe, even surrounding Kenya. Yeah. Kwoou twathi katika black spots nana, we will raise altars nana, ila nĩsyo syĩ represent all other roads in this country and any road connected to our roads. Yeah. Okay. Tũke kwaku, nĩkwĩthĩwa nĩenda tuma vaa ĩthĩe mũsyaĩĩsya witũ labda nĩwakwata kĩeleelo kya mboya ii. Nĩtwĩthaa twĩsĩ kana vena September, October, November and December. Nĩkĩ mwosie mboya ii kũtwaĩĩsya ĩvindanĩ yĩĩ ya the Ember season? Twosie ĩvinda yĩĩ ya Ember season nũndũ wa kwĩthwa accident mbingĩ lelũnĩ ũsu syĩthwaa over Christmas. Na yu twoona, twasũanĩa na ũndũ athũkũmi ma Ngai mewie kĩveva. It is the right time kwĩka mboya ii ĩvindanĩ yĩĩ Christmas ĩtanamba kũvika. Nũndũ twĩ na mũĩkĩĩo kana twamina kũvoya, ũvoo wa accident Mombasa Road wĩtha wathela. Ĩĩ. Bishop, labda kuongezea? Yeah. Why this Ember season? Yũyũ, tondũ vice chairman waweta. Yeah. Wasisya katika records, kuma mwei wa 9 mpaka December, yeah, accidents mbingĩ syĩthĩawa syĩ ĩũlũ. November 2014, nyie mwene naĩ na accident Mombasa Road. Yeah. Vaa vakuvĩ na Manzoni. Accident ĩsu, ũndũ yeekĩkie, ona nyie ndiweta. Mũndũ aumie kuma ĩtina, angonga mpaka left. Yu ũikonga mũndũ mpaka left, mũndũ ũsu aendete va? Na ngalĩ ya twist, yooka lelũ ũyũ ũngĩ, yooswa nĩ truck ii sya Mombasa Road. Yeah. Ngalĩ yakwa yakũniwe yekywa nza ya lelũ 10 kilometers, 10 meters, I mean. Ngalĩ yathela nĩ nthĩnĩ. Na ĩla yathelile nĩ nthĩnĩ, natũlĩka mbau itatũ. Na mbau ya katatũ yatũlĩka twice. Neethwa nĩ na internal bleeding ya nthakame 1.5 liters. Neethwa nĩ katika serious coma, ĩla nĩyo twasyaa kũkw'a nusu for 10 good days. Na ndũngĩaa Ngai mũvea nũndũ wa kũmbikya thayũ. Na Ngai, nĩw'o kwona Ngai e andũ ũsakuĩte katika nthĩ. Nũndũ ti takwa, ĩla neekĩthĩiwe na accident ĩsu, yeah, nĩ ĩvinda ya mũsumbĩ kwĩthwa e Masakũ the first time. Kuma atw'ĩka mũsumbĩ. Kibaki kana? Uhuru Kenyatta. The first trip to Machakos. That evening, nĩw'o neethĩiwe na accident. Mheshimiwa wa Makau ethaumĩte mũsafarĩ ũsu, ookethĩa ngalĩ yakwa ĩĩ ati yakwa. Makau nĩwambosie nũndũ aĩ katika andũ ma mbee kũmbona. Na amanya. Na aenda America, aenda New York that evening. Kũvika ona eew'a kũtiwa nĩ ndeke, a make sure kana I'm safe. Yeah. Na w'o kwona andũ amwe Ngai no lazima amaathime nũndũ wa kũsũvĩa andũ ma Ngai. So, wasisya accidents mbingĩ, yes, September ona August, ve mbunge weekie ata, waĩ na accident Mombasa Road. Asya family yake andũ nyanya. Yeah, nĩ mbanga mbingĩ. Na nĩ mbanga mbingĩ vyũ. So, mwei wa 9 wĩthĩawa nĩ good evening ya mwaka. Okay. Na yĩ good evening ya mwaka, andũ aingĩ, ona akili wĩsaa ĩthĩa ti nzeo, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwoou, nũndũ wa kĩtumi kyu, twoneka twĩkie mwei wa 9, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mwei wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Yeah. Record ndĩ thondũ syĩthĩawa in the previous years. Nũndũ nĩtwĩsĩ Ngai ũla tũthaithaa nũkwĩw'a mboya ithyĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Tũke kwaku mũndũ ĩ, Mũtĩsya Mũli. Nĩtwĩsĩ mavinda kwa mavinda ĩla wenda ũndili na thĩna, kethĩwa nĩ thĩna wa mũthemba wa mbĩa, nĩasya nĩw'o vaa yĩmiinĩ. Ndiasya nĩasya ata? Ĩla mwenda ũndili na thĩna ũũ wa mbanga sya, thĩna ũũ wa mbanga sya lelũ nthĩnĩ wa lelũ mũnene wa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũthi mũsyĩnĩ wa Mombasa, no nginya labda mwĩte mateleva nĩ kana mwĩkale nthĩ namo mũmaelesye na mĩvea kĩvathũkanganyo ya silikalĩ ĩla yĩndilĩaa na maũndũ makonetye malelũnĩ yĩtwa nĩ kana yũke ĩkale nthĩ na mateleva aa mavikie kũneenany'a na kũtavw'a ũndũ maĩlĩte kwĩthĩwa mayĩka. Labda nĩmũtwaĩĩsye nzĩa sya mũthemba ũũ nĩ kana ũkethĩa nzĩa ĩno ĩkũtethya? Aiee, ithyĩ tũitwaĩĩsye nzĩa sya mũthemba ũsu, nũndũ kwĩ maovisi ala makũnaa mawĩa asu. Yeah. Na ithyĩ ta kanisa tũikwenda kũlikĩlĩĩla wĩa wa silikalĩ. Twenda silikalĩ ĩkũne wĩa woo, yeah, na ithyĩ tũikũna wĩa ũla witũ wa spiritual. Yu contributing factors sya some of these accidents, yeah, no syĩthwe ikoosĩtwe nĩ mũndũ, no syĩthwe ikoosĩtwe nĩ maũndũ ma kĩveva. Yeah. Na yu ithyĩ ta kanisa twenda ũdeal na maũndũ ma kyaũ? Maũndũ asu ma kĩveva. Okay. Ĩĩ. Mũndũ Bishop, na ala maĩlĩte kwĩthĩwa maivika mboyanĩ ii nĩ kwĩthĩwa masanio na ĩndĩ menda ũtũnenga mwongo? Mũndũ ũla waĩle ũvika katika mboya ithi, yeah, sya wakyumwa, sya Mombasa Road consecration. Yeah. Mbee nĩ kĩlaji, kana mũndũ kwĩtwa pastor, yeah, reverend, bishop, evangelist, apostles, na intercessors. Mũndũ yeyote ũla wĩsĩ kana mboya syake, yeah, nitonya kwĩw'ĩka nĩ Ngai. No ti mboya syonthe Ngai wĩw'aa. Lakini mũndũ wĩsĩ Ngai nĩ kwĩw'a mboya syake. Mũndũ ũsu w'onthe nĩtũmwenda va. Tũkomanĩe vaa Kasina saa monza na nzu maimina kyumwa, yeah, kĩla kyoo tĩlike ĩkanisanĩ yu, nĩ kana tamba ũkwatana moko. Na ĩndĩ tĩithi ũla ũteũmeki kũka Kasina saa 7 na 30 minutes. Yeah. Oke kava saa 8, twĩthĩane vau. Na twĩ na buses syĩthwa vaa Kasina na ila ingĩ vaya kava. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ala mate na ngalĩ na nĩmesĩ kũvoya, nĩmalika mbasinĩ isu. Yeah. Na ala angĩ me na ngalĩ personal, nasyo nĩsiũkua andũ. Kwoou transport ndĩthwa na thĩna mũthenya wa kyumwa. Yeah. Kwoou nĩngũkũlya kwa ndaĩa, wekeka nĩwĩsĩ wĩ intercessor na nũvoyaa, irrespective of your church. Vaa nĩ about lives of God's people. Ũka Kasina AIC wa kyumwa saa monza na nusu, kana ũke Kapa. Kapa nĩyo gateway ya kuma Ilovi kũka Masakũ kana Eastern. Keka ndwĩ meki, ũka tũkomanĩe Kyumbi vaa saa 10, nũndũ ĩvo twĩkĩa tũhema, yeah, twa kũ accommodate andũ ala twĩtha namo, intercessors na clergy. Tũkwatane moko, tũĩe Ngai nũndũ wa accidents ila syĩthĩawa Mombasa Road na malelũ maitũ. Mavinda maingĩ ĩla tũweta, o tũimina ya. Ĩĩ, mavinda maingĩ ĩla tũweta ũvoo wa accidents, andũ aingĩ maiĩsa, no kwĩthwa mataĩkĩĩa. Nũndũ wa kwĩthwa mũndũ ndaaĩthwa na victim katika accidents. Yeah. Either mũndũ ũla ũtonya kwĩthwa aielewa mũno vyũ nĩ mũndũ wĩsĩ mũnyanyae kana mũndũ wake nĩ wa affectiwe katika accident ithi. Kwoou, kwa ndaĩa, ũkai, we Mũkenya wĩ vala ũĩ, mahali popote uko, Jumapili barabara zote sije AIC Kasina. Kutoka hapo twende Kapa, tuanze msafara wetu, yeah, tukiomba. Okay. Yeah. Ndeto syaku sya mũthya nĩ kwĩthĩwa nĩona ĩndĩ masaa matũtia. Ndatĩka ĩmwe tafadhali. Nĩkũlya Kenyans ma ala mate manage kũka ũndũ Bishop waweta. Yeah. Tũlilikane mũthenya ũũ na tũiũngama na mboya. Nĩ kana wĩsaĩthĩa ala tũkwĩtha twĩ vo, tũivoyea lelũ, nĩmatũnenga backing. Okay. Na Ngai akamwathima. Thank you sana mũndũ wĩ Doctor Bishop Nicholas Muli, ũndũ ũmwe na Bwana Mũtĩsya Muli, nĩ atoni na kwa thaindi masyĩtwa vu nĩmavianana, lakini ĩndĩ nũseo. Na kwĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nũndũ wa kwĩyumya na kwĩtĩkĩla kũtambania naitũ nthĩnĩ wa mesa ya thome wa mũvũnĩ, ona Erastus Kĩthũku wa Nzomo avikĩie kũtonyelela e ngwatanĩo na Mike Mwendwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũima wa mwĩĩ. Kuma kwakwa nĩkwendea kĩw'ũ kĩseo, kĩw'ũ kĩwĩtye, makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua.